Heaven at the end of the day. Vha songo ita fhano fhethu ha u eḓela, kha vha ḓithuse vhone muṋe nga u ṱanganedza mafhungo haya. Vha songo ḓowela u eḓela, ngori hu khou ḓa tshikhathi tshine vha ḓo vha kha khofhe dzine vha ḓo lala vha vhuya vha sina. But now, don't sleep now, because if you sleep today, if you sleep as the word of God is being propounded, you are going to sleep in your grave one day and be eternally lost. Songo lala nḓuni ya Mudzimu, songo eḓela nḓuni ya Mudzimu, ngori tshi khou ḓa tshikhathi tshine vha ḓo lala mavhiḓani vha vhuya vha nukha. Before we go into today's sermon, we shall go back and read probably two verses that we started with. Ri sathu thoma pfunzo ya ṋamusi, ri ḓo humela murahu ra vhala dziṅwe ndima mbili kana dzitharu ri tshi itela vho ri endelaho. Roma chapter 6 verse 17. Romans 6, 17 verse. Varoma 6 verse 17. Khona siyathatha naku 1 Timothy chapter 4 verse 6. We also read from 1 Timothy 4 verse 6. Ra ḓo vhala futhi na 1 Timothy 4 verse 6. Asivuleni bantu bakaMlimu sibone lapho kulotshe khona njalo nje noma kukhuthumala abantu bakaMlimu masisiqiniseni ya masizenzeni siphaphame sibone ilizwi likaMlimu na ukusinda nokuphepha kwethu kusezwini likaMlimu. Verse 17. Our hope and our desire is that everybody can be wide awake today as you opening your Bible, because our life is actually in the Word of God. Mbilaelo dzashu ndi dza uri nga ano matsheloni muṅwe na muṅwe kha fhaṱuwe a vhale ipfi ḽa Mudzimu, ngauri fulufhelo ḽashu ḽi kha ipfi ḽa Mudzimu. Siyafunda ke 17. Kepha makubongwe uThixo. Angithanda ukuthi amen khona. Yes, makubongwe uThixo. Ngokuba benizigqili zokona, kepha senilalele ngenhliziyo lokhu kufundisa enikunikiweyo. Silanda lamazwi athi lokhu kufundisa enikunikiweyo, lokhu kufundisa enikunikiweyo. Sibonga lokhu kufundisa esikunikwe ngubaba uSengwane nangubaba uSibanda, lokhu kufundisa kwevangeli. Ah, siyabonga kakhulu lokho kufundisa. Xa ethi lokhu ukhomba into ayizwisisayo, nxa ethi lokhu uphawula kwezinye imfundiso zonke, ekhomba ukufundisa akunikiweyo. Zwanini bobaba nabomama, silokufundisa esikunikiweyo maqondana nokungena izulu. Singabantu abaphuka ukufundisa okwehluke kunokunye konke okufundiswa ngamakhiwa nangabantu abamnyama lapha eSouth Africa nakonke amazwe. Kunokufundisa esikunikiweyo. Haleluya! Lokhu kufundisa yikho kusifundisa ukuqakatheka kokungena izulu. Amen. Ngenxa yalokho-ke siyakhuleka kuNkulunkulu wezulu ukuthi asinike ukuqonda nokuzwisisa, nani nikuzwe lokhu kufundisa, lingakulalela ngenhliziyo. Haleluya! Lingakulalela ngenhliziyo, lingakuvuma ngenhliziyo, niyakhululwa ekoneni. Yes, na niyafika ekwazini okufunwa nguThixo ukuthi ukwenze ukuze ungene izulu, ngoba lokhu kufundisa kuyasifundisa maqondana nokufunwa nguThixo umuntu ukuze athole ukungena. Yikho ngalokhu kufundisa sinenjongo, sinesifiso ukuthi namakhosi akithi njengoba ebuya nje uMlimi makababusise bakulalele. Ukuze njengoba bephiwa izikhundla ezikhulu bangakuzwisisa, bangakubona, bakhanyelwe yikho, bakhuthaze imuli zabo kulokhu kufundisa, ukuze ekugcineni kwempilo bona namabandla abo, bona namazwe abo bathole ukungena emzini kaNkulunkulu, bayothokoza nezizwe kade bezibusa emhlabeni. Amen. Siyawabongela amakhosi alapha ezweni leVenda amahle kangaka, kanti amanye amakhosi ayeyisa indaba zobukhonzi, kodwa lawa siwafanisa lenkosi uDavida. Inkosi yazwisisa isizathu sokukhonza, yaze yazwisisa ukuqakatheka nawo kwezulu nokulingena, wazozwakala ekhala enkosi ekhuluma ethi, "Athandeka kangaka amathende akho, Jehova wamabandla." Yabe inkosi ephila ngezinyembezi, ikhalela ukuyangena. Namhlanje lo msana umseka uyakumangalisa na useneminyaka lokhu ehamba kule mfundiso levangeli, kodwa ungathi umuntu ofike namhlanje akozeli enkonzweni, na udla izinyembezi kakhulu nxa kukhulunywa ngezulu. Angakhumbula amazwi awaphiwayo ngubaba uSengwayo ukuthi, "Ngifuna sizohlangana ezulwini." Kunezinsuku ngathi uyavalelisa ukwenza kwakhe, ukwenza ngenhliziyo yonke, efisa ukuthi umuntu kamlimo, ngifuna ukuthi njengoba wahamba, ngiyakhona ukuthi wangena, ngifuna ukuyangena ngibona. Amen. Verse 17. 17 verse. But God be thanked. But God be thanked that you were the servants of sin, but you have obeyed from the heart that form of doctrine which was delivered you. Riṋe vhe ra vha ri phuli dza zwivhi, zwino yeneyo mbeu ye ya pfunzo ye ra ṋewa khayo ri khou i ṱanganedza mbilu dzashu dzi tshi zwi funa. When it says that form of doctrine which was delivered you, it actually isolates it among a lot of teachings. Hezwi a tshi khou ri lwonolo lushaka lwa pfunzo ye ra ṋewa, u khou i ṱalula, u khou i bvisa kha pfunzo dzoṱhe dzine dza vha fhano shangoni. There are a lot of teachings that have gone in the world that are being taught by blacks and whites. Ee, hu na pfunzo nnzhi dzine dza funziwa fhano shangoni nga vharema na vhatshena. They are not only taught here in South Africa, they are taught all over the world. A dzi khou tou funzwa fhano South Africa fhedzi, dzi khou funziwa shangoni ḽoṱhe. But this type of doctrine, Nga kha lushaka holu lwa pfunzo which was delivered to us by Reverend Sengwayo and Reverend Sibanda, is distinguishable, it is very unique. Ee, vha khou ri hehu lushaka lwa pfunzo lwe ra lu ṋewa nga Vho Sengwayo na Vho Sibanda ndi lwo fhelela, ndi pfunzo yo fhelelaho. It is a doctrine that teaches us to know the will of God while it were here on earth, so that we obey it from the heart and make it to heaven at the end of the day. Ndi pfunzo dzine dza ri funza zwori zwine zwa ṱoḓea fhano shangoni ri kha ḓi tshila ndi zwifhio, ende ra zwi ṱanganedza mbilu dzashu dzi tshi zwi funa. We thank God for the wonderful chiefs from Venda. Ri khou livhuwa Mudzimu nga vha musanda vha re kha ḽino shango ḽa Venḓa, Vho Musekwa. They are not like other chiefs that despise religion or Christianity. A vha fani na maṅwe mahosi ane a sa londe zwa vhukristo. They have honored God by coming to listen to His word. Vha ofha Mudzimu nga u ḓa vha tshi thetshelesa fhungo ḽawe. Our wish is that they might break through to salvation. Mbilaelo yashu ndi ya uri khavhe vha tshi bvelekanya vha ya kha tshilidzi. And after praying through to salvation, they might also propagate this message to their subjects. Musi vho no dzhena kha tshilidzi, vha rabele uri ha mafhungo a vha ise phanḓa, So that at the end of life, when they are in heaven, they can also be in heaven with their subjects and rejoice together. Uri. always cried out for the living God. Mbilu yanga ina swaka ḽa u ṱoḓa Mudzimu, Mudzimu a tshilaho, uri naa ndi ḓo swika lini hune nda ḓo vhona Mudzimu wanga. He was a king, yet he had time to cry to God. O vha e o vha e khosi, mara a tshi dzula a tshi lilela Mudzimu. He honored his God and God honored him in return. O vha a tshi ṱhonifha Mudzimu wawe, a tshi mu ṱhonifha na nga u rembuluwa. We are especially blessed by having Chief Mseko among us. Ee, ri khou livhuwa, ri khou fhaṱutshedzea nga u vha na vhamusanda Vho Musekwa vhukati hashu. He has been a veteran of the gospel from the time of Father Samuel. Vho ḓa fhano kha ivangeli nga tshifhinga tsha muingameli Vho Sengwayo. But when you look at him and you look at his actions, it's like he has come here today. Arali nga vha sedza, ra sedza na maitele ane vha ḓa ngao ṋamusi, He is serving with his God with tears and a contrite heart. Vha rabela Mudzimu wavho nga miṱodzi misi yoṱhe, vha na miṱodzi vho fhaṱa Mudzimu. We know that he still is remembering these days the way that he was told by Reverend Samuel. Ri a zwi ḓivha uri vha khou elekanya maipfi e vha vhudzwa nga Vho Sengwayo, vha ri arali wa rabela ri ḓo vha roṱhe muvhusoni wa Mudzimu. That he said he wishes that at the end of his life they might meet again. Ee, vha khou rabela vha na nḓivho yo fhelelaho zwa uri magumoni a lwendo lwanga ndi ḓo vhonana navho. We know when the chief is actually thinking about this, it brings tears to his eyes. Ri a zwi ḓivha zwa uri musi vha musanda vha tshi elekanya haya mafhungo, hu shuluwa miṱodzi maṱoni avho. We wish all our chiefs that have come today to also have that kind of heart. Ri khou tamela vho mahosi maṅwe ane a khou ḓa vhukati hashu na vhone zwa uri vha vhe na lwonolwo lushaka lwa mbilu. May God greatly bless them. Mudzimu kha vha shudufhadze. Ngenxa yesikhathi, Because of time, Nga mulandu wa tshifhinga, asisayi kufunda elinye ivesi ebesilikhulumile kuTimoti. Nxa uNkulunkulu evuma, sizalufunda enkonzweni yasemini, kodwa khathesi asifundeni indaba yethu kuMathewu chapter 7. We are not going to read the other verse in 1 Timothy. By God's grace, we might have to read that in the afternoon because of time constraint. A ri nga ḓo vhala ndime ra vha ro i amba kha Timoti, ṱhaṅwe ri nga i vhala nga masiari, ri ḓo ya kha bugu ya Mateo 7. Our word this morning shall be taken from Matthew 7. Yibubukhulu bendaba kuMathewu chapter 7 verse 21 to 23, kula sifuna ukuthi umlimi asibusise ngamafitshane, kuzwakale ngendaba yokungena izulu, eyiyona ephakanyiswa kakhulu kuloku kufundiswa, eyiyona kulimfundiso, yona indaba enkulu. Asifundeni from verse 21. We shall read from Matthew verse 7, 21 verse. It propagates or it tells us about the most important thing that we are here to listen to. It is a question or it is a matter of getting into heaven at the end of our life here on earth. Ri ḓo vhala Mateo 7 verse 21, yone ine ya vha ya ri vhudza tshithu tsha ndeme tshine ra funa u vha tshone musi ri tshi swika magumoni ya vhutshilo hashu. Our most important subject, our most important theme in this kind of teaching, in this doctrine, is getting into heaven at the end of this world. Tshihulwane tsha ndeme tshine ra tshi ṋewa nga ino pfunzo ndi ya uri musi maḓuvha a tshi guma vhugumoni, ri dzhene muvhusoni wa Mudzimu. Verse 21 to 23. Amen. Ayisibo bonke abatshoyo kimi ukuthi Nkosi, Nkosi, abaya kungena embusweni wezulu, kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Amen. Verse 22: Baningi abaya kuthi kimi ngalomhla, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho na? Nangegama lakho asikhiphanga yini amadimoni na? Nangegama lakho asenzanga yini imisebenzi emikhulu eminingi na? 23 Khona ngiyakutsho kubo ukuthi angizange nginazi, sukani kimi nina abenza okubi. Verse 21: From unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Verse 22: Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name? And in thy name we have cast out devils, and in thy name done many wonderful works. And then will I say or profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity. A si uri muvhusoni wa ṱaḓulu nga nṋe vhe Murena, Murena, hu ḓo dzhena vhane vha ita zwine Khotsi anga wa ṱaḓulu a funa zwi tshi itwa. Ndi vhanzhi vhane vha ḓo amba na nṋe nga heḽo ḓuvha vha ri, Murena, Murena, a ri ngo porofita dzinani ḽau naa? A ri ngo pandela mimuya mivhi dzinani ḽau kani? Dzinani ḽau ri si ite mishumo ya maanḓa manzhi naa? Ndi hone ndi tshi ḓo vha vhudza nda vha fhedzela nda ri, na khathihi a thi ni ḓivhi, nṱutsheleni inwi vhadzia u ita vhutshinyi. Uverse 21 ukhuluma into ezimbili. Eyakuqala, uyabonisa ukuthi kwabakhonzayo bonke ayisibo bonke abazangena ezulwini noma bekhonza. Nxa nikhuluma soka lichiyi thina abalemfundiso bakhe. Ngoba nathi singabakhonzi njengabanye abakhonzi. Ziningi indlela zokukhonza. Abanye bakhonza begida, thina sikhonza sikhala. Abanye bakhonza bedansa, kodwa bonke babiza Nkosi kuJesu. Kodwa umbhalo uyakhomba ukuthi ayisibo bonke. Inkulumo epheleleyo usuhle umbhalo wakhuluma ukuthi ayisithi sonke. Khonapha evangelini, khonapha kwabathandaza, ayisithi sonke abazangena. Akunandaba neminyaka, akunandaba nomsebenzi, akunandaba noyikho khona. Ubusuveza umbhalo ukhupha isobala ukuthi abazangena yibaphi phakathi kwabakhonzayo. Manje nxa indaba ilahla abakhonzayo, ongakhonziyo uma ngaphi? Nxa kuxotshwa ekade bekhipha amadimoni ngegama likaJesu, idimoni liphumele ngapha, lo umenzi wezono, umbulali wabantu, nesidakwa, nesela, umenzi wobubi, uzacomplaina ngani? Manje bakhonzi, nina nonke enikhonza lapha neningakhonzi lapha, asehlukaniswa la, ngoba sonke sibiza inkosi inye. Phakamisa inhliziyo, lalela ilizwi likaMlimu, yekela abafundisi, yekela izinto zenkonzo, yekela ukuthi, "Ah, ngabe ngeyakithi ngabe sengivuma." Akunamsebenzi ukuthi ngiyakobani, kodwa lapha kukhulunywa ngendaba yokungena. Amen. Uverse 22 uyaveza ukuthi ukungena lokho ayisikho lokho kukusindiswa lokho, hayi. Ngokwelanga abantu sebengeniswa ezulwini, ngoba uthi uJesu ngalomhla, yabona, lilanga elithile abantu umhlaba wonke ozokusukuthela sokungenwa, kusukela kubakhonzi bakuqala o-Abrahama abakangena ezulwini. Ayingenwanga ngumuntu, akula muntu okwangena ezulwini, uThixo kuphela noJesu noMoya Engcwele lezingilosi. Abantu bonke abakhonzayo abamelele ukungena izulu baseparadise, balindele ukuthi siyongena kanye kanye ngabomhla ngalelo langa. Uyakhomba umbhalo ukuthi lilanga elilodwa abantu abazabuthana, abakhonzi besithi ya namhla sesiyongena nomhlaba unyakaza, sebebona iqiniso lezulu abalizwayo emhlabeni bona balidelela, kodwa namhla sokungenwa. Kweminye imibhalo kuyezwakala ukuthi abantu bazakhala baze bagedla amazinyo ngalelo langa, that very day. Mntu kaMlimu, that very day elokumele siliphilele lelo langa. Amen. Ekokunye ezwisisile wakhompoza ingoma ngumbono evisualiza ngelanga lakhona elikhangela ukuthi liyabe linjani, umnyaka umhlaba wonke unyakaza phambi komdala, sokuvulwa amasango ezulu, sokungenwa nabangenayo. Abanye bathi bebhekele ukungena sebexotshwa. Wavisualiza, wabona, waze kwamkhanyela ukuthi kuzabizwa amagama. Wathi nxa ebizwa amagama hambelani bonitho. Yazi wayevisualiza phela, nakwamnika uvalo ebona kuvision sokubizwa amagama, laye emi phakathi kwabamileyo, ezibuza ukuthi kambe lami likhona, kambe lami likhona, elinde ukuthi mhlawumbe nxa likhona lizabizwa, selibizwa ngani. Now, Mina-ke ngiyakhuleka kuJehova wezulu namhla ekuseni.